Pamirsa, kawéntenan wilangan harian pasién padem COVID-19 dahat nincap ring tanggal 2 Januari warsa 2021. Dadosnyané wilangan kumulatif kantos 529 diri, luiré 526 WNI miwah tigang diri WNA. Anutin data Dinas Kesehatan Provinsi Bali, sané padem rauh saking pat kabupatén kota. Kawéntenan kalih genah inucap, rumasuk zona merah panglalah COVID-19 inggih punika Gianyar miwah Tabanan. Kalih wewidangan tiosan nguningayang pawewehan krama padem pinaka zona oranye, inggih punika Denpasar saha taler Buleleng. Gianyar pinih akéh nguningayang krama padem, ring rahina sané secarané lintang inggih punika antuk kalih diri. Raris tetiga wewidangan tiosan nguningayang soang-soang adiri krama padem. Kaselehin saking panglimbakan ring kumulatif, Denpasar antuk pasién padem wénten 108 diri, raris Gianyar antuk 83 diri, Buleleng antuk 68 diri, selanturnyané Badung miwah Tabanan antuk 64 diri, Karangasem antuk 52 diri, Bangli 39 diri, Jembrana antuk 25 diri sané padem miwah Klungkung antuk 22 diri. Bali Post nguningayang.